Hello NC viewers khan, aji la first te NSCN-K Khango group pra ekta contractor la opor te capital punishment laga dhamki dina thaka etu itia withdraw kurishe na koi ase. Angami Youth Organization aru NSCN-K Khango group la majo te kiman ta namila baji thaishe, etu tu hoishele jagali Tuesday din te tahan majo te meeting kurina kotha kura time te etu faisla hui jaishe eneka koi ase. Ena kurina etu contractor jun laga opor te eneka dhamki dina thaishe ki tai ke etu capital punishment dibo na, etu bi itia withdraw kurishe na koi ase. Etu tu hoishele, etu manu tu hoishele tai laga tax pay kura nai koina etu laga opor te tai ke death penalty la dhamki dina thaishe. Ete etu meeting tu hoishele ceasefire monitoring board khan pra facilitate kurina tahan etu meeting luishe koi ase. Meeting te ki decision luishele, ki resolve kurishele, NSCN-GPRN-K Khango group pra agree kurishe koi ase ki with immediate effect M/S KKB Ralho laga proprietor ke junu capital punishment dibo laga dhamki dina ase, etu unconditionally withdraw kuri ase koina. Etu la opor te NSCN-GPRN Khango group pra etu bi manishe koi ase ki Angami contractors khan ke tahan laga baki district te kam char dibi koa tu hoishele, kam rukhai dibi koa tu hoishele, etu tahan directive tu hoishele wapas loi ase koina. Etu la opor te NSCN-GPRN-K Khango group pra koishe ki public ke etu ekjon manu alias Max Naga hoina tai la identity bi public kuribo ena koi ase. Aro etu Max Naga la opor te tahan pra appropriate action lobo ena koi ase. Etu disciplinary action tahan pra Max Naga la opor te lobo ena koi ase. Aro etu hoishele within 15 days koina eneka koi ase. Etu la opor te Angami Youth Organization khan pra bi tahan laga juntu non cooperation thakishe Angami areas khan te etu withdraw kurishe na koi ase. Etu laga opor te Angami manu khan NSCN-K Khango group te kam kura tahan ke recall kura etu bi withdraw kurishe eneka koi ase. Itia meeting te NSCN-GPRN-K Khango group pra etu unfortunate issue karne etu kotha ula karne tahan regret ase eneka koishe. Angami Youth Organization pra etu bi clear kurishe koi ase ki Angami Public Organization laga resolution 1993 te lua one government one tax etu te tahan khara ase, etu clarify kurishe na koi ase. Noklak district under te Chepur village laga ekjon 64 years laga mota manu tai Monday din te August 19 la din te mas dhuribo koina Choklo river te ja laga tai wapas aha nai na koi ase. Etu te family pra tai tu hoishele pani pra lui jaise naki etu bhoi te nodi osor laga kiman ta bosti ase tahan sob ke request kuri ase. Report la hisab te na koi ase tai la naam tu hoishele Phutso ase koina aru tai Monday din te mas dhuribo koina etu nodi te ja laga tai wapas aha nai na koi ase. Tai ahibo la time tak te naha hoi jate pura bosti manu jaina tai ke bisarishe eneka koi ase. Nodi osor te tai ke tu pa nai hoile bi tai la saman khan tu hoishele sob paishe eneka koi ase. Etia manu khan pra koi tha tu hoishele pani dangor hoina tai ke pani la current pra lui jaise hobo pai na koi ase. Etu te tai ke pura bisari thakishe na koi ase hoile bi tai ke pa nai. Etu te family aru bosti manu khan pra osor laga bosti khan, etu nodi osor te thaka bosti khan niche side te Pang, Tokonyo area khan laga tahan ke bi request kurishe koi ase manu khan ke. Tahan paishe koile tahan la contact details screen te di rakha etu te contact kuri janai dibole karne. Etu laga opor te Choklo river tu hoishele age jaina Zungki river te join kure na koi ase. Etu te etu osor te thaka bosti khan Kuisam Pungro area laga bosti khan Kiphire district under laga tahan ke bi request kuri ase jodi kiba jankari paishe koile yate Chepur village aro Phutso laga family members khan pra contact details dia 8415829166 etu te morom pra janai dibi eneka koi ase. Wokha district under te Bhandari subdivision te Yanpha te government middle school teachers khan absent hua karne etu school nachola 16 August laga din te etu laga opor te social media te kita video viral hoise. Juntu te students khan tu hoishele school la bahar te khara kurina tate manu khan pra ekdam khushi napa janai di thaishe ki teachers khan pra or in fact teacher in charge pra bi duty te aha nai aru eku inform bi kora nai ki classes khan tu hoishele 16 August la din te nalobo ena. Etu la opor te khushi napa video etia circulate hui thaka time te Thavaseelan KIS Principal Director School Education Nagaland pra SDO Bhandari ke koi dishe koi ase etu laga opor te detail report dibole karne. Etu te moikhan dikhishe ki public khan pra ekdam khushi napai na Lotha Students Union, Ralan Area Students Union pra bi etu laga opor te immediate action karne demand kuri thakishe. Etu te principal director pra SDO Bhandari ke koishe koi ase etu action initiate kurile karne etu hoishele disciplinary action etu teachers khan laga opor te lobole karne detail report mangishe etia enika koi ase. Aqahuto te ESC headquarters banabo koina foundation stone lay kura piche te Nagaland Zeliang People's Organization aru Lamhai Village Council pra etu strongly object kuri thaishe aru koishe ki Aqahuto koina Lamhai village te enika area hi nai koina. Etu te etia Western Sumi Hoan pra etu claims tu hoishele reject kuri ase aru koi ase etu false ase, misa ase aru etu misleading ase enika koi ase. Yate Aqahuto ESC headquarters tu hoishele Zutobi village, Chümoukedima district under te ase enika koi ase. Yate Western Sumi Hoho pra NZPO aru LVC laga etu manu ke public ke mislead kura laga attempts tu hoishele tahan pra denounce kuri ase enika koi ase. WSH khan pra claim kuri ase, kintu foundation stone juntu tahan pra lagaise, etu tu hoishele Zutobi village la under te ase eneka koi ase. Aru etu tu hoishele 1948 pra etu bosti tu hoishele ase eneka koi ase. Juntu tu hoishele Nagaland statehood pa age pra ase eneka koi ase. Etu laga opor te etu tu hoishele pura bosti manu laga participation pra aru full consent pra hi etu foundation stone tu hoishele tahan Agahoto te lay down kurishe eneka koi ase. Etu te Lamhai bosti manu khan pra juntu claim kuri ase, etu tu hoishele totally baseless ase aru etu malicious ase eneka koi ase. Hoho pra etu laga opor te koi ase ki Agahoto area tu hoishele etu Peren under te nohoi, etu Chümoukedima district under te ase eneka koi ase. Etu te juntu Agahoto tu hoishele Lamhai village under te nai koa tu hoishele etu itya tu kothai na uthe eneka koi ase. Etu te duita bodies khan ke misa mishi kotha eneka spread na kurile karne koi ase. Public khan ke confuse na korabole karne tahan pra eneka statement te koi ase. Etu te Western Sumi Hoho khan pra tu hoishele koi ase ki Agahoto tu hoishele poila pra thaki ase eneka koi ase. Etu te Chief Minister pra bi Chümoukedima district inauguration kura time te assurance dia ki EAC headquarters Agahoto te banabo koa, etu commitment pura kura la ase eneka koi ase. Etu tu hoishele project la legitimacy proof kuri ase eneka koi ase. Etu te Hoho pra Agahoto area tu hoishele develop kurile karne state government ke jaldi EAC headquarters tu hoishele banai lobole karne koi ase. Juntu pra Agahoto area manu khan aru dusra nearby manu khan bi labh pabo eneka koi ase. High Court Bar Association pra moikhan Nagaland te separate High Court thakibole tu etu legitimate right ase eneka koi ase. Citizens khan pra bishi time pra demand kuri ahi thaka ki moikhan Nagaland te separate High Court thakibo lage koa, etu matter tu hoishele tahan itya resolve kurishe koa ase ki alag pra pursue kuribo na. Yate senior advocate HCBA president C.T. Jamir pra koi ase ki itya karne hoishele separate High Court la demand tu hoishele Naga political issue la solution lote linked ase eneka koi ase. Juntu tu hoishele itya standstill line ase. Etu te Union Home Minister pra bi koina thakishe ki Union Minister of Law ke ki etu matter tu hoishele Naga political issue lote hi lobole karne. Etu te itya tahan pra koi ase ki itya Naga political problem tu hoishele eneka standstill te ahi ja karne tahan etu matter tu hoishele separate kurile koshish kuri ase. Etu matter tu hoishele tahan fresh start kurile koshish kuri ase. Etu issue tu hoishele aru notun pra tahan age lui jabole koshish kuri ase koina members khan ke etu te cooperate kurile karne urge kuri ase. Etu laga opor te notun High Court complex juntu hoishele etu sal khotom hoa time te banai complete hobole expect kuri ase. Etu te members khan ke koi ase ki once etu office relocate kura piche te sob manu pra proactive role lobo lage na. Etu laga opor te House pra etu bi declare kurishe koa ase ki Kohima Bar Association pra tahan la stance lua etu tu hoishele illicit nexus police aro lawyers khan la majo te etu te tahan against ase koa etu te tahan bi saath te khara ase na koi ase. Tahan pra question kuri ase ki judi kunba lawyers aro police officers khan pra enika unethical conduct te tahan engage kuri paise koile tahan tu hoishele media channels la through tahan ke expose kuribo enika koi ase. Ao Senden khan pra August 2 la din te ekta 3 saal laga minor chukri la opor te Saringim village te ekjon accused Muakaba Aier koina NSCN-G Peren Khango group la Sergeant Major jun koi daise, tai pra alleged sexual assault kura etu condemn kuri ase. Koi ase ki etu act tu hoishele ekdam heinous ase aru etu animalistic rape ase ena koi ase. Janawar pra kura laga kam ase enika koi ase. Etu te Senden pra koi ase ki ekta national worker tu hoishele tai nation ke uthabole karne kam kuribo lage, na ki enika crime kurile etu bi ekta innocent bacha la opor ena koi ase. Etu te Ao Senden khan pra caution kuri ase sob ke ki judi future te enika kunba Ao citizen la opor te kunba national worker pra enika harm punchabole koshish kurishe etu criminal aru tai laga etu faction tu hoishele Ao area pra khedai dibo enika koi ase. Dimapur Municipal Council pra overcharging laga opor te warn kuri ase. DMC pra koi ase ki tahan la jurisdiction te kiman ta business establishments khan, dukan khan ase, tahan sob pra tahan la etu directive tu hoishele manibo lage na koi ase. Etu tu hoishele tahan pra juntu price rate set kurishe, etu strictly manibo lage na koi ase. DMC laga Chief Executive Officer T Tongoi pra caution kuri ase ki judi kunba business kura manu pra or enika dukan chola manu pra tahan prescribed rates laga opor te charge kuri bikai na paise koile tahan laga opor te legal provisions la hisab te penalty lagabo ena koi ase. Aru customers khan ke bi tahan la kiba grievances khan, complaints khan thakishe koile etu overpricing loina yate contact details duita screen te di rakha etu te contact kuri janai dibole karne koi ase. Dimapur Chümoukedima Niuland te etu saal laga first half te road accident nami dikhishe enika koi ase. Etu tu hoishele Dimapur traffic police khan pra report kora hisab te etu saal January mahina para loina June mahina majo te 58 accidents ekla hoishe enika koi ase. Juntu tu hoishele last year 163 accidents hua, 2022 te 368 accident hua, etu lote bishi komti ase enika koi ase. Hoilebi yate chinta kurila kotha tu hoishile, road accident komti hui thakile bi manu mora tu hoishile same ase enika koi ase. 2023 te 26 manu muri thakishe ena koi ase etu same period te, aru etu sal bi same 26 manu murishe enika koi ase. Aru 2022 lo compare kurishile manu mora tu hoishile bishi hui jaishe enika koi ase. Etia moikhan last report te bi saishile kinika road accident te manu mora time te etu 100% cases te kun bi seat belt lagai thaka nai koa, etu seat belt nalaga tu ekta main reason dikhishe accident hoina manu muri thaka laga. Etu te manu khan ke hushiar kurile karne once again koi di ase, gari chola age te morom ba seat belt lagabole karne napahurile karne. Ki jane next number hoishile nohoishile apni la hobo pare. Etu bi apni khan ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Etia yate enika koi ase ki etia road accident komti hoishe to definitely injuries bi bishi nami dikhishe ena koi ase. Bishi komti manu accidents khan te jokhom hui dikhishe etu sal enika koi ase. DTP khan pra etu laga opor te tinta reason di ase, tinta initiatives pra etu declining trend tu dikhi pai ase ena koi ase. Ekta tu hoishile road safety awareness campaign loa karne, dusra tu hoishile traffic lights, signage khan install kura karne, aru third tu hoishile enforcement drives khan ekdam strictly lui thaka karne. Etu hoishile tahan pra traffic rules khan strictly implement kura karne ase enika koi ase. ADC Peren pra aji la din te aru aha kali la din te Peren te anti rabies vaccination drive loi ase enika koi ase. Ki ki colony te kuntu din te ase apni khan screen te sai lobo pare. Yate tahan pra koa tu hoishile etu drive loa time te kuta pala malik khan pra sob kuta tu hoishile tahan roshi pra bandi rakhibole karne koi ase. Kohima District Disaster Management Authority khan pra National Highway near Zubza Bridge osor te under Sechü Zubza Kohima region te juntu etia landslide hoina pura rasta bon kuri rakhi ase. Etu laga opor te etu sabole karne ekta committee banaishe enika koi ase. Etu landslide tu hoishile monitor kurile karne ekta committee banaishe enika koi ase. Kun khan pra etu jaga te jaina etu landslide tu kinika rokhabo, nohoishile bi etu laga opor te ki action plan hobo lage, etu la report tahan higher authorities ke share kuribo enika koi ase. Yate emergency meeting te enika bi koi ase ki trucks khan, specially essential commodities khan, fuels khan, medicines khan nishina lui jai thaka tahan ke prioritize kurile karne khushi koi ase. Etu laga opor te etu stranded trucks khan, phasi na thaka trucks khan ke tahan ke basic assistance dibole karne, modot kurile karne etu bi kotha hoishe ena koi ase. Etu laga opor te baki kiman ta rasta ase, etu te etu sob concerned agencies khan tahan ke etu rasta khan tu hoishile maintain kuri rakhibole karne khushi enika koi ase. Moikhan la neighboring country Bangladesh te etia situation bia chuli thaka time te enika internal khobor te jaishile bishi manu India te ghusi ahishe enika koi ase. Aro yate report la hisab te saishile bishi manu India te ghusa laga yate tahan dhori na bi ulai ase. Etia aro khobor ahi thaka la hisab te moikhan la neighboring state Assam te bi Tripura para hoina tinjun manu Bangladesh la nationals khan Tripura te first ghusi na etia tahan aro Assam punchise ena koi ase. August 19 laga rati te etu manu khan tu hoishile etia police khan para dhori loise enika koi ase. Etu manu khan la naam lode pura details khan yate di rakhi di ase. To etu bi ekta moikhan sob manu ke eni hushiar kuri thakibole karne nijor nijor jaga te notun faces khan ahisile koa nishina nearest police station authorities khan lode report kuribole karne etu bi apni khan ke janai di ase. Tripura laga ekjun manu, kun manu tu hoishile Bangladesh la jail te 35 years pra thakishe, tai etia 62 years hoi jaishe na koi ase, aru tai tu hoishile finally Tripura te etia wapas ahi punchishe na koi ase. Etu manu tu hoishile tai 1988 te Bangladesh te tai border cross kurina tai la relative log kuribole ja laga tate Bangladesh la manu khan pra dhori loishe na koi ase. Tahan dhora piche tai ke bishi mari pitaishe, bishi tai ke diktar dishe na koi ase. Tai ke wrongfully arrest kurishe, etu la opor te tai ke false charges te jail te dhal dishe na koi ase. First tu hoishile tai ke 11 years karne jail te dhal dia laga piche te tu 35 years tak tai ke jail te rakhishe na koi ase. Tai ke jail te rakha time te tai ke bishi torture bi kurishe na koi ase. Fan te bi ulta bandi dina, mari pitai na, tai laga face te chili powder lagai dina, pani gorom tai laga gao te phelai dina, enika tai dukh pai na ahishe koi ase. Hoile bi tai etia finally ghor punchi ja tu hoishile iman saal piche te, etu bi tai etia 62 years hua time te etu tai bishi khushi ase enika koi ase. Pura India te etia Kolkata doctor laga rape murder case laga opor te protest hoi thaka time te Maharashtra pra bi ekta aro bishi bhabna kuribo napara khobor ahi ase. Tate bi manu khan aro bishi protest kura dikhi ase. Yate ki hoishe koile, tahan la ekta school etu Badlapur koa jaga te, tate duita minor chukri ko ase. Etu tu hoishile chutu chutu bacha khan nursery te pura la koina kobo pare. Tahan ke kunba manu pra sexually assault kurishe enika koi ase. Etu suspect tu hoishile etu cleaning staff member ase na koi ase, sapa sapi kura ekta staff ase na koi ase. Kun la opor te etu doubt thakina tai ke etia police khan pra arrest kuri loishe enika koi ase. Etu laga opor te enika bi khobor ahi ase ki etu parents khan pra ketia police complain kurile karne jaishe, tahan police thana te 11 hours tahan ke rokhai rakhishe na koi ase. Tahan laga complain tu hoishile register na kurna. Juntu piche te etia tate tahan la deputy chief minister pra etu police officers khan tu hoishile etia suspend kuribo laga order di dishe na koi ase. Juntu te senior police inspector, assistant sub inspector aru head constable la rank laga etu police officers khan ase enika koi ase. Etia protesters khan ba etu laga jana piche te etu school te jaina bishi vandalize kurise eneka koi ase. Etu laga video khan bi bishi internet te viral hoi thaki ase. Etu laga opor te eneka bi koi ase ki railway station tak te tahan jaina rail roko koina tahan etu manu khan protest kura la dikhise eneka koi ase. Bengaluru te ekta 18 years laga chokra laga private part tu hoishile pasta transgender manu khan pra kati dise eneka koi ase. Report la hisab te ena koi ase, pasta transgender manu, kun manu tu hoishile mota thaisile, eta tu maiki hoi jaise. Tahan pra etu chokra ke phuslaise koi ase ki jaldi tai paisa bishi kamabo laga tai ke rasta dekhabo ena. Chundri etu mota tu hoishile biswas kurina tahan logote jate, etu manu khan pra etu 18 years la chokra tu hoishile kidnap kurise ena koi ase. Piche te tahan nishina banabole karne tai laga juntu hatiyar ase, etu tu hoishile kati dise eneka koi ase. Etia etu laga opor te, accused khan la opor te complaint file hoise August 16 la din te eneka koi ase. Etu khobor bi Bangalore para ase, aru etu tu hoishile awareness purpose karne janai di ase. Yate ekta video bishi viral hoi thaki ase, juntu te ekjon manu tu hoishile gari ke ekdam dhamkai na tai gari la glass tak bhangai dia la dikhi ase. Juntu te etu manu tu hoishile video viral hua piche te police khan ba dhuri luise ena koi ase. Hoile bi etu gussa hua laga main reason tu ki ase koile, yate report te ena koi ase ki etu manu tu hoishile ekta biker ase na, two wheeler chola manu ase na, kun manu gussa hoi ase. Aru gari te boha la tu hoishile ekta family ase, mota, maiki aru tahan la chutu bacha ase eneka koi ase. Etu tu ki pra etu manu tu eman gussa hoishile, yate eneka koi ase ki etu gari wala tu hoishile age thakise aru tai turn lua time te tai indicator nadina achanak pra turn luise ena koi ase. Juntu te piche te biker tu hoishile olop pra accident noha laga, tai bishi gussa hoina tai tu gari wala ke ulabi koina eneka koa time te gari wala tu hoishile bhoi khaina naula te tai gussa pra tai la jun emotions ase etu control kuribo naparina gussa hoina tai glass bi bhangai dise ena koi ase. Aru etu violence kura karne tai etu manu tu hoishile dhuri luise ena koi ase. Etu te manu khan ke awareness dibo la tu hoishile etu ase ki kitia hoile gari chola manu khan pra, specially four wheeler chola manu khan pra eneka left right loi ase koile indicator dibole bishi zaruri ase. Two wheelers khan bi definitely necessary ase. Kile hoishile piche wala manu tu hoishile achanak pra apni eneka left right turn loisile, tai jodi speed te thaisile, tai prepared thana hoishile apni ke mari dibole ase, aru juntu pra bishi bia hadsa bi hobo pare. Etu pra kun hoishile bi gari chola time te traffic rules and regulation tu hoishile bhal pra jani ne cholabole karne, specially eneka left right lua time te manu apni nijor la nohoi na piche la manu la bi bhabna kuri na eneka signal tu hoishile juli bi dina etu turn lobole karne napaurule karne once again tu apni khan ke janai di ase. WhatsApp chola manu khan karne ekta notun feature la opor te koi dibo. Ekta notun update la opor te tahan etia kam kuri ase na koi ase. Juntu te block unknown account messages. Etu tu hoishile unknown numbers khan pra, strangers khan pra message aha laga, etu pura permanently bon kuribo laga WhatsApp pra ekta notun feature la opor te etia kam kuri ase eneka koi ase. Baki dunia la khobor hoishile Ukraine la military forces khan pra battlefield te first time karne robot dogs khan deploy kurise na koi ase. Etu tu hoishile robot ase, juntu tu hoishile kuta nishina kam kuribo na koi ase. Etu tu hoishile bombs khan dispose of kuribo paribo. Etu la opor te traps khan bi detect kuribo paribo na koi ase. Aru baki ki ki kam bi kuribo paribo eneka koi ase. Yate etu first time ase na koi ase ki eneka ekta combat te eneka such machines tu hoishile use kurise eneka koi ase. Olop din agete moikhan China pra bi eneka robot laga kuta khan tu hoishile tahan testing kura la dikhise. Yate etu kute pra ahise Ukraine lote gushile, etu UK based firm Breed Alliance koina tahan pra dise eneka koi ase. Etia Ukraine la President Volodymyr Zelensky pra tu hoishile eneka koi ase ki tahan pra Russia la Kursk region te 1250 square kilometers tu hoishile tahan pra capture kuri loise na koi ase. Ukraine la troops khan pra 92 settlements khan, 92 jaga khan tahan la kabza under te anise eneka koi ase. Ukraine la president pra koa tu hoishile, jodi tahan la partners khan pra tahan la opor te etu restriction lagai na thaka ki Russia la territory te tahan la weapon use kuribo naparibo koa etu hatai di na thaisile, tahan etia Kursk region te physically ghushibole thaka nai eneka koi ase. Taliban government pra tahan laga 280 security forces la manu khan tahan ke dismiss kurise na koi ase. Ki karne koisile, tahan pra Islamic law la hisab te tahan much napala karne, tahan laga beard napala karne. Aru etu laga opor te eneka bi khobor ahi ase ki tahan pra 13,000 opor manu khan immoral acts kura karne last past year te Afghanistan te dhori rakhi ase eneka koi ase. US President Joe Biden pra tai laga farewell speech te Republican presidential candidate Donald Trump ke criticize kura dikhise. Tai pra koise ki mohan tu hoishile hari thakibo pare, hoile bi Donald Trump tu hoishile already ekta loser ase, tai tu hoishile ekta wrong manu ase eneka koise. Tai la country ke koise, mohan pra lead nakurle kun pra etu dunia tu lead kuribo eneka koi dikhise. World laga oldest living person, Spain laga Maria Branyas Morera koina, tai 117 years thaka time te etia muri jaise eneka koi ase. Tai tu hoishile US te jonam hoise na koi ase, aru tai duita world war bi dikhise eneka koi ase. Tai tu hoishile north eastern Spain te Olot koa jaga te etia murise eneka koi ase. Kenya kua country laga jail pra ekta bishi dangor khuni etia polai jaise na koi ase. Etu manu laga opor te enika ilzam lagai na thaise koi ase ki etu manu pra 42 maiki manu ke morai dise na aru tahan ke pieces te kati dise na. Etu manu ke last month police khan pra dhuri na thakise na koi ase. Hoilebi tai etu bar dusra 12 prisoners lote etu jail pra polai jaise na koi ase. Etu manu la naam tu hoishile Collins Jumaisi ase na koi ase. Aru police khan pra tai ke vampire, psychopath koina mati thake enika koi ase. Aji la last te Chinese couples khan tu hoishile tahan lote time nathaka hoi ja karne, tahan la bacha ke time dibo napara karne professional parents hire kuri ase na koi ase. Kun khan pra tahan laga bacha la academic, tahan ke emotionally, tahan la daily needs pura kuribo enika koi ase. Etu professionals khan tu hoishile ni khushi mushi manu loa nohoi, but top universities khan pra, etu hoishile Harvard nishina, Cambridge nishina, Tsinghua nishina, Peking University, enika pra tahan professionals khan hire kuri ase enika koi ase. Etu professionals khan ke tahan ki salary di ase koile 10,000 yuan ba 30,000 yuan, etu hoishile 1.17 lakh pra 3.52 lakh per month di ase enika koi ase. Etu mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi jai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.